Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK ara d-yilin tameddit n wass-akini, n wass n ssebt, 22 nuvember 2025, ɣef lewhi n 4 dagi ɣur-neɣ, 5 dihina l'horaire local n Maṣer, di Lqahira. Donc, d acu ara d-nawi? Ad d-nawi surtout, di lmezwir, balak la revue de presse, d acu i d-tenna la presse, surtout aɣmis Compétition, ttawiɣ-d yiwen uǧurnan, akka. Mulac tettkellif aṭas, llan ijurnanen tura wwḍen 5000. Ben oui, llan des journaux wwḍen 5000, donc obligé. Nekkni nesɛa lbidji-nneɣ kan akka, nettekkes-it-id di lantrit-nneɣ, donc nettawi-awen-id Compétition. Eh ben voilà, hein. Compétition, d acu i d-yenna ass-akini, ad tt-id-twalim, donc, d acu i d-yewwi weɣmis Compétition ass-akini. À la une, yewwi-d « Ça sent le bon coup au Caire ». Ɛla ḥsab imceggeɛ n weɣmis-akini ɣer dina, ɣer Lqahira, ça sent le bon coup. Nniqal nekki ad d-bduɣ akka tawriqt-agi n ddemma, donc la page-agi spéciale ara d-nawi di YouTube, nwiɣ ad d-bduɣ, ad awen-iniɣ yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, akka s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Donc, nnan-ak, ça sent le bon coup au Caire. Eh ben oui, lmeɛna-s, imahat JSK ad d-tawi, ad d-tuɣal syina avec un bon résultat. D'ailleurs, les pages intérieures, nnan-ak, ça sent l'exploit au Caire. Xaṭer aneɣmas n Compétition ad yili iqerreb mliḥ les joueurs, yehder yid-sen, yufa-ten gonflin. Mačči gonflin dinaten, gonflin pour la victoire. Donc, hata d acu i d-wwin. Zimbabwe, di tama-s, ɛla ḥsab dima aɣmis-akini Compétition, yenna-yak, sɛiɣ ma tactique, yesɛa la tactique-ines, ici, inchallah, ad d-yawi un bon résultat. Meḥyus di tama-s, yenna-yak, yesmekta-d kan belli marqué contre l'Ahli, lameɛna mačči di la JSK yella imir, yella i terbaɛt nniḍen bla ma udreɣ-d isem-is. Donc, voilà, d acu nniḍen, d acu i d-yewwi uɣmis Compétition, akken teẓram, imi truḥ terbaɛt ar dihina, ɣer Maṣer, ɣer Lqahira. Yerza-d uya d anemhal amatu, aselway anemhal amatu, le PDG Mobilis, yerza-d à l'aéroport, anda yehder d yimyuraren, surtout nwala-t yehder aṭas deg Ayt Merbeḥ, akked daɣen d Zimbabwe, akka tettwalim dakini, ɛla ḥsab aɣmis Compétition. Donc, ad yili imahat hedren ɣef la prolongation n contrat Zimbabwe, axaṭer teẓram les entraîneurs sɛan lḥeqq ad négocien, ad ruḥen ar wanda nniḍen 6 chur uqbel ad ifak lkuntra-nsen. Ɣef wayakini, bac ur yettruḥ ara wanda nniḍen, ilaq i tura ad as-ṭṭfen s kra. Bac akkenni ur yettbeɛɛid ara ɣef la JSK. Ur yettbeɛɛid ara akken diɣenni, wi imferrǧen n la JSK, rzan, llan wid yewten ar lǧib-nsen, ruḥen ɣer dihina, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi uɣmis Compétition, yenna-d belli azal n 1000 n yimferrǧen i yerzan ar dihina, ar tmurt n Ferɛun. Tmurt n Ferɛun, anda, akken teẓram, Cacnaq d yiwen laṣel-is ad yili d amaziɣ, ɛla ḥsab akken qqaren kra. D'ailleurs, xedmen-as une statue dakini di Tizi Wezzu. Donc, ruḥen ad ferɛnen cwiya dinna. Nwala-ten kra n, amek i s-qqaren, iserdiyan neɣ d iɣyal, rekben fell-asen, lhujum, en avant, ttqeṣṣiren, vraiment, c'est formidable, malheureusement, meqqreɣ tura, wama d lɛali ad yeddu yiwen ar dinna. L'ambiance-nni ur d-tuɣal ara, profitez, les jeunes. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-nini. Normalement, tarbaɛt n la JSK, elle est au complet. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, nnan-ak, elle est au complet. Donc, ur yettili ara weɣbel n wid iblisin neɣ yuqmen ɣef wayakini. Donc, neḍmeɛ la JSK ad tuqem, ad d-tawi un bon résultat dinna, un bon résultat, un très bon résultat ad terbeḥ, un bon résultat ad d-tawi match nul, un résultat moyen, xas texṣer, ad texṣer, meɛna ilaq ad d-tawi iswi dinna, ma texṣer 2-1, am ticki texdem match nul, xaṭer ma ad d-tuɣal ar dakini, ma tewwi-d un but à l'extérieur, d lɛali-is. Donc, la JSK, toutes les conditions llant, ruḥen s temsifegt spéciale, ur nneɛtaben ara, dinna sɛan ttawilat anda reyḥen yelhan, di yiwen usensi lɛali, ɛla ḥsab ayen i d-yewwḍen d lexbarat. Donc, la JSK, ad s-nini bonne chance, ncallah ad d-tuɣal avec un bon résultat dihina. Voilà, d acu, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Ma yella kra sger tameddit, bien sûr, ad t-id-nawi. Timlilit, donc, ad tili normalement ɣef 4, ɣef 4 ara yili ɣur-neɣ dakini. Ur neẓri ma ad d-iɛeddi tiliẓri n tmurt n Lezzayer, normalement ad d-iɛeddi, neɣ ad t-nwali di tkebbanit umi qqaren beIN Sport, ad t-nwali dinna, ma yebɣa Rebbi. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir n lehna, ar tufat, neɣ uqbel ad nemfaraq, ad d-nawi cwiya ɣef la météo ass-agi dakini ɣur-neɣ. La météo, la météo, walu Tizi Wezzu, gar yiṭij akked ugeffur, tiswiɛin ad yewwet ugeffur akka ciṭuḥ, tiswiɛin ad yuqem, ad yeffeɣ ciṭuḥ n yiṭij, akka tettwalim ar d asawen ar Rǧawna, atan yeffeɣ-d yiwet tama, yeffeɣ-d yiṭij, tama nniḍen ɣummen-tt isigna, ɣummen iṭij isigna. Voilà, ma di tlemmast n temdint, akka tettwalim, la circulation elle est bonne, tleḥḥu bien. Voilà, d acu ara d-nini sennig n wayakini. Donc, d acu ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, imi ara d-yili lmatch, umbeɛd imi ara d-yili lmatch, ad nehḍret, ad nwalit la JSK amek ara tesɛeddi ass-akini, le test-akini ameqqran, le premier match du groupe. Donc, neḍmeɛ ad d-tawi un bon résultat dihina. Yernu zgelli-nni wwiɣ-awen-id ɣef le but, ma tewwiḍ-t-id à l'extérieur. L'essentiel ad d-tawiḍ les buts, axaṭer tura c'est un classement ara yeḍrun i le groupe, i rebɛa trebbuyaɛ, c'est le classement. Sin imezwura ad ɛeddin, sin nniḍen ad éliminin, umbeɛd ad tkemmel akkenni alamma d la finale. Neḍmeɛ la JSK, donc, ad d-tawi un bon résultat dinna. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, akka wen-t-id-nniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ mbeɛd imi ara tfak temlilit, neɣ balak à la fin, la deuxième mi-temps, d asawen, ad nsiyi ad nehder ɣef wayen i nwala. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.